Ad nuɣal ar useqsi n Cafiq. Yehḍer-d yeɛni ɣef tsertit, ma neqqar nekni la politique. Wayen kan nekni, yeɛni, nnuba-yagi, nnuba n tcerɛit. Ma yella nexdem nnuba nniḍen n tsertit, yeɛni, ulac uɣilif. Ad nehḍer ɣef temsalt-agi, ccreɛ irkelli acu d-yenna fell-as. Tamsalt netta yebɣa ad k-yini tura, est-ce que llan tifranin-agi, est-ce que ilaq ad ilint, neɣ ur ilaq ad ilint, kada. Tagi d tamsalt, ilaq-as lweqt i wakken yiwen ad d-ifk ṛṛay-ines, ad nwali ṛṛay n wayeḍ. Tamezwarut, yeɛni, Ṛebbi sebḥanu, di liman, yefka lḥurriya. Wagi d liman, yefka la liberté de culte, la liberté de la foi. Yefka lḥurriya. Yefka tilelli, win yebɣan ad yamen, ad yamen. Win yebɣan ur yettamen ara, ur yettamen ara. Sagi teɣleb tamsalt, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, n lintixab, est-ce que ad s-nini yiwen ad d-yefk ṛṛay-ines neɣ ad d-yini ah neɣ ala. Tagi d tamsalt n ddin, n liman, u Ṛebbi sebḥanu yenna-k: لا إكراه في الدين. Efk-as i umdan ad d-yefk awal-is, ad d-yini amek yeqtaneɛ. Iqqim-d tura, est-ce que ilaq ad texdem? Ad nexdem ddula neɣ ur txeddem ara? Tura tagi tuɣal ar lmaṣaliḥ daɣen. Acu lmaṣlaḥa? Acu l'intérêt ma nexdem tifranin? I wakken ad d-nsuffeɣ imdanen yesɛan, amek i qqaren akkagi tura, lkuraj i izeddigen, widak ay selḥun, ad d-nini les intérêts n imdanen. D wa i d ssiyasa. Ad d-nsuffeɣ. Mais ma yella nruḥ ad d-nsuffeɣ, balak widak, yeɛni, azekka fesden, neɣ acu lfayda n tefranin? Tefranin tamezwarut, d wa i d lmeɛna-nsent, d wa i d-iweṣṣa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di laḥadit, yeqqar-d ilaq ad d-textireḍ amdan izeddigen, amdan yettuggaden Ṛebbi, amdan yeɣran, amdan yesɛan, yeɛni, lefhama, yettḥezziben, d wa i d lmeɛna-ines. Wagi, yeɛni, ma nwala tamsalt n tcerɛit, acu lfayda lixtiyar-agi, u zi zman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, axtiri yella ɣef lɛebd akk iṣelḥen. Ad nẓer, matalan, asmi yemmut Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad ttḥewwisen anwa, d Ɛli ben Abi Ṭaleb, neɣ d Abu Bakr Ṣṣeddiq, neɣ d Sidna Ɛumar, neɣ, ttwalim amek lɛebd akk lli, yeɛni, yezmer ad yili ccɣel d Nnabi. Tura nekkni, ad truḥeḍ ad tḥewwseḍ, ur tafeḍ ara ula ma yezdig akk. Ɣef annect-agi ilaq tifranin, ilaq ad d-awint l'intérêt-agi, ad d-yuɣalen liṣlaḥ u ṣṣalaḥ ɣef tmurt. U amdan, yeɛni, win n'est pas d'accord ad d-yini ṛṛay-ines. Tani win n'est pas, qui est d'accord, yebɣa ad d-yini nekkini akka ttwaliɣ, balak lmustawa-ines ḍɛif, balak ur yefhim ara mliḥ, balak kada, yebɣa ad d-yefk ṛṛay-ines, neɣ yefhem akken, yesɛa ṛṛay nniḍen. Nekkni daymen ilaq ad néviter kan d'abord ce qu'on appelle lɛunf. Lɛunf-agi ur yelha ara, d ayen n dir, xaṭer ad immet amdan yiwen, a Ṛebbi sebḥanu, ay axir ad tenger ddunit, ay axir, yeɛni ad teɣli Lkaɛba lmucerrafa, wala ad immet yiwen n umdan. Ɣef annect-agi, wagi, lɛunf-agi, ilaq ara ukk ad yili i temsalin-agi n tsertit, neɣ i temsalin-agi nniḍen. Ilaq amdan ad iḥafeḍ, ad iḥrez mliḥ tanefsit, tagi d tamezwarut. Tis snat, ilaq ad iẓer belli tamurt teḥwaǧ i wakken ad teddukel, ad teddukel irkul amek tella. Tis tlata, ur neḥwaǧ ḥetta yiwen ad yili aberrani ad d-ikecmen di temsalt-agi n tefranin. Ilaq ad yili tamurt unie, unifiée, ilaq ad yili yiwen cceɛb, ilaq ad yili lǧayc irkulli ukud-s, ilaq ad nili irkulli si deffir, u ilaq ad nebɛed irkulli ɣef rregmat, rregmat-agi irkulli, axaṭer d ayen i ddin ur iḥemmel ara, ur iḥemmel ara. Ṛṛay ini-t-id, ini-d amek yella, ini-d wagi ur yeṣliḥ ara, ini-d kada, ini-d akk ayen i twalaḍ, bla ma tregmeḍ, bla ma tesxedmeḍ iɣallen, bla ma terẓiḍ, bla ma, yeɛni, wagi akk-nni. Wagi d aweṣṣi akk ameqqran. Ncallah, ma llant tignatin nniḍen, ad nehder fell-as tamsalt kter n wannect-agi, ncallah.